Mark shapita mwisa. Pashisha Yesu kupingana kabiji munzubu wa kutendelela wa bene Yuda. Munzubu wamu muvo muntu ne chanza chifulamu. Bantu bonsu bavomu bavo batentekele Yesu bikola bwa kumonene ujimu wakonda wa muntu jitu kujajikisha. Bwalu bavo bakeba pa kumufunjili. Yesu kuambila mwene chanza chifulamane. Yimana papa kumpala kwa bantu bonsu. Ke kukonka ibantu bavo batangilane. Mikenji yetu myanyisha chini. Mbwa kwenza malu mimpe ditu kujajikishanyi. Mbwa kwenza malu mabi tukwaji. Mbwa kupanjisha muntu anyi mbwa kumushifa. Kajibobu kabavo baswa kwanda munu. Yesu kubatangila bonsu ne chinji. Uva kabiji ne kanyinga bwa moyo mubi uvo bunao. Ke kwambila imuntu aune. Olola chanza chebe. Muntu kucholola kwa kanachi. Baparushe kupatuka munzubu wa kutendelela wa bene Yuda. Kujisangisha jakamwa ne bantu bajibato kucha Herod. Wakuke babu mushindu ujibo mwakushipa Yesu. Yesu kumuka ne balongi benda kujijiba jangalile. Bantu bavula kumulonda bavwa bafumina kungalile. Mu Yude, mu Yerusalem. Mu buloba bwa bena Yudume. Mu buloba bujijishia ja musulu wa Yarden. Ne mujitunga jijitu angane ni chimenga cha Tir. Ne cha Sidon. Bantu bonso aba bavo balonda Yesu. Bwalu bavo bumvwa byonsu bivoye wenzi. Ke Yesu kuambila balongi benda bwa kumulongolwela bwatu bukesi. Bwa bantu kaba mufimpakaji. Bumuvoyi ujikija masama abantu babun. Bonsu bavo basama bavo bafuilakana bwa kumulengo. Bavo mikishimibi imonananku. Ifo ifona panshi kumakasa enda yelambilane. Uti mwana wa mvija mukulu. Kaji Yesu uvo wikanyine bikol wakayi musokolo jikujibantu. Pashisha Yesu kubanda paka kuno. Kubikila ye bantu bavoye musu. Bobo kumulonda. Kubasungula ijikumi ne babiji. Kubinyikane bapostol. Uvo mu basungula bwa kwikala ye pamonabo. Bwa kubatuma benda balongesha bantu. Kuba pesha bumfumu bwa kuipata mikishimibi. Teleja imena abantu jikino babiji bavoye musungula. Simon uvo ni jina jiku abuja Petro. Yakob ne mwana abu wabalumayon. Bonsu babiji bavo bana ba Zebede. Yesu uvo mubinyikane. Boanerge. Mumwane. Bantu bafwana makubakuba. Andre. Philip. Bartolomai. Matai. Thomas. Yakoba mwana wa Alfai. Tadai. Simon uvo muchisumbu cha baluiji bajitunga jabo. Ne Yudas mwene mu Iskariot uvo mutungile Yesu chitunga. Pashisha Yesu kupingana kunzubu. Bantu bavula kujisanga kabiji. Yesu ne balongi benda kabavo ne jiba jijibumu wakuja nashi. Bale jibende bumvona nku kuyabu bwa kumwangata bwalu bavo bambane. Yesu mumana kujimbije lungenyi. Balongi shiba mikenji bavo bafumina ku Yerusalema bavo bambane. Yesu jini Belzebul jabulu munda mwenda. Bakwabu bavo bambane. Fumu wa migishi mibike udi umupeshe bukola bwa kuipata nabu migishi ebiyeyi. Ki Yesu kubabikila kubambila imalu munsu mwinune. Muji jabulu mwa kuipata jabulu mbishi. Baji mubukalenga balwanga nanka yabu. Bukalenga yabo kabwena mwa kutungu nukanashi. Baji bene jikuji mwabaluishanga nanka yabu. Jiku edika jena mwa kutungu nukanashi. Baji jabulu uluisha jabulu. Jitabuluka jikale mubukalenga bwenda. Bumfu mubwenda kabwena mwa kutungu nukanashi. Mwabu kujikujika. Muntu kena mwa kubwela munzubu wa chilobu. Kunyenga bintu byenda. Bajiyeka imwaji kusuika chilobu wao. Amuyeye mumana kumusuika. Uji mwa kunyenga bintu byonsu bya munzubu mwende. Njinu jajikilane. Neba shibishile bantu mibi yabu yonsu. Ni byonsu bidibuba pendangana. Kaji muntu jufenda nyuma mwimi. Kabene ba mushimishile bubi bwenda chendele. Bubi bwenda ne bushala kashiji. Yesu vumwamba nanku bwalu bavo bambane. Ujine mukishimu bimunda mwe. Mamu ne bana babu ni Yesu kufikabu. Bavo bima nyina pambelu.
kutuma bumuntu bwa kumubikila. Bantu babungi bavo basomba bele Yesu munkachi. Bobu kumwambila ne. Teleje mamweba ne bana benu bajipambelu bakukeba. Yesu kubanda munene. Mamu wanyi nganyi. Bana betu mbanganyi. Pashisha kutangila bantu bavo basomba bamwele munkachi kwamba yene. Tangilai. Mamu wanyi ni bana betu mbobo aba. Bwalu muntu di wenza mujimvide mukulumusu. Ye ya uji mwane tu wabalume ni wabakaji ni mamu wanyi kabiti.